Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang hari ini kami ingin melanjutkan pembacaan kitab Usfuriyah malam. Mestinya ini dibaca tadi malam, salah kitab yang malam, mestinya Usfuriyah. Tadi malam saya keliru baca kitab Ukhdul-Jin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus saminu wal ishrun. Al-hadisu utawi hadis as-saminu kang nomor 8 opo hadis wal isruna lan 20. Wal isruna lan 20 iku an Asma'i binti Umaisin, dan riwayataken saking Asma bin Umais Amiyati kang bangsa Khusami radhiyallahu ta'ala anhuma qalat ngucap dawuh sapa Asma binti Umais ngucap sami'tu Rasulullah ing lafaz sami'tu Rasulullah sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawu sapa Rasulullah dawu bisal abdun tajabbar wa tada wa ikhtala wa nasal kabir al muta'al. Ing dawuh bisa ila akhir bisa iku saolo-olo ni sapa al abdu kaula abdun utawi kaula tajabbaro kang gumedhe sapa abdun tajabbar kang gumedhe sapa abdun wa tadalan nglewati batas sapa abdun wa tadalan nglewati batas sapa abdun wa talalan ile sapa abdun atau lan gumedhe sapa abdun wa nasiyalan lali sapa abdun al kabira ing zat kang agung al-kabiro ing dat kang agung al-muta'aliyah dat kang kumuluhur al-muta'aliyah kang kumuluhur sopon kabir bisa iku saolo-oloni sopo al-abdu kaulo abdun utawi kaulo tajabbaroh kang gumedhe sapa abdun wa antadalan ngelewati batas sapa abdun wa nasiyalan lali sapa abdun al-jabbaro ing zat kang meseso al-jabbaro ing zat kang meseso al-a'la kang luhur kang moho luhur sapa al-jabbar bisa iku saolo-oloni sapa al-abdu kaulo abdun utawi kaulo sifate abdun saha kang lali sapa abdun al-maqabiro ing piro-piro kuburan wal bila lan piro-piro bilai bisa iku saolo-oloni sapa al-abdu kaulo abdun utawi kaulo ata kang lacut sapa abdun wa tagha tegese lacut wa nasiya lan lali tagha tegese lacut sapa abdun wa nasiya lan lali sapa abdun lali al-mabda'a ing kawitani wal muntaha lan pungkasani bisa iku saolo-oloni sapa al-abdu kaulo abdun utawi kaulo yakhtaru kang milih sapa abdun milih ad-dunya ing dunyo bidini kelawan agama bisa iku saolo-oloni sapa al-abdu kaulo abdun utawi kaulo yakhtalu kang ngeligeraken sapa abdun ad-dunya ing dunyo ngeligeraken bisubuhati kelawan piro-piro subhat
kelawan piro-piro subhat. Bisa iku saolo-oloni sapa al abdu kaula abdun utawi kaula dzu tamain kang toma sapa abdun dzu tamain kang toma sapa abdun yakuduhu kang nuntun apa toma ing abdun ilan nari nuntun ilan nari maring neraka. Ilan nari maring neraka bisa iku saolo-oloni sapa al abdu kaula abdun utawi kaula hawa kang utawi hawa nafsuni al abdun kang utawi hawa nafsuni abdun iku yudilluhu nasarakan apa hawa ing abdun bisa iku saolo-oloni sapa al abdu kaula abdun utawi kaula abdun utawi kaula rohiba kang demen sapa abdun bidullihi kelawan inani abdun anil haqqi saking perkara kang hak anil haqqi saking perkara kang hak al khabara nerusno sira ing iki hadis ila tamamihi maring sempurnane hadis ila tamami tumeka maring sempurnane hadis. Hukiya bismillahirrahmanirrahim. Al hadisus saminu wal isrun an Asma'a binti Umaisin al khas'amiyat radhiyallahu ta'ala anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bisal abdu abdun tajabbara wa'tada wa ikhtala wa nasiyal kabir al-muta'ali bisal abdu abdun tajabbar wa'tada wa nasiyal jabbar al-a'la bisal abdu abdun saha wa nasiyah al-maqabir wal bila bisal abdu abdun ata wa tagha wa nasiya al-mabda wal muntaha bisal abdu abdun yakhtaru dunya bid-din bisal abdu abdun yakhtaru dunya bisubuhati bisal abdu abdun dzu tama'in yakuduhu ilan nar bisal abdu abdun hawa yudilluhu bisal abdu abdun rahiba badlihi bidhillihi anil haqqi la khabara ila tamami. Jadi hadis yang ke-30 ke-28 diriwayatkan oleh sahabat Asma binti Asma itu perempuan ya. Oleh sahabat Asma binti Umaisin, beliau dakwah bahwa beliau mendengar Rasulullah bersabda, bi'sal abdu abdun tajabbaru wa atada wa ikhtala wa nasal kabir wal muta'al. Ini diulang-ulang. Di sejelek-jeleknya orang adalah orang yang takabur, orang yang merasa dirinya lebih baik daripada orang lain, orang yang merasa dirinya lebih segala-galanya melebihi orang lain, merasa dia lebih di atas, serta orang yang melampaui batas, orang yang takabur, lupa kepada Allah, lupa kepada Allah yang mempunyai, Allah yang al-mutakabbir al-muta'ali, lupa kepada Allah yang maha agung, lupa kepada Allah yang luhur. Bi'sal abdu abdun tajabbar wa'tada wa nasal jabbar a'la. Ini diulang-ulang. Jadi sejelek-jeleknya orang adalah orang yang takabur, melampaui batas, lupa kepada Allah. Bi'sal abdu abdun saha wa nasya al-maqabir wal bila. Sejelek-jeleknya orang juga termasuk orang yang lupa kepada kuburan. Artinya apa? Lupa pada kematian. Jadi lupa kepada kuburan, lupa akan kematian, lupa kalau dirinya itu akan meninggal dunia, lupa pada cobaan-cobaannya.
piro-piro bila ini lupa pada keadaan nanti di akhiratnya. Jadi orang yang lupa mati li sohi samir wala tazal dzakirul mauti fanisyanuhu dhalalum mubin. Jadi orang yang lupa akan kematian itu adalah orang yang sangat sesat. Sohi samir wala tazal, sohi samir, bersiap-siaplah, sohi samir wala tazal, dan jangan sampai lupa akan kematian. Kenapa? Lupa mati itu termasuk suatu kesesatan. Sohi samir wala tazal dzakirul mauti fanisyanuhu dhalalum mubin. Sama dengan di sini. Wa nasiyah al maqabir wal bila. Ini lupa. Orang yang lupa pada kematian, dia akan mempermudah untuk melakukan ibadah. Artinya gimana? Kalau sudah tidak ingin melakukan ibadah, dalam keadaan lelah, tidak mau ibadah, sudah nanti saja seperti ini. Nah, kalau sudah lupa akan kematian, lupa bahwa nantinya kita itu akan masuk antara surga dan dunia neraka, itu sudah lupa. Karena lu sudah lupa, sekali dia itu tidak akan berpikir panjang, dia itu tidak pernah merasa salah, melakukan kemaksiatan dan segala perbuatan yang tidak baik. Ya, lupa. Bi'sal abdu abdun ata wa tagha fanasya mabda wal muntaha. Jadi di sini berulang. Jadi orang ini sejelek-jeleknya orang adalah orang yang senang melakukan kemaksiatan, lupa pada awal dari apa kita itu asalnya. Kita itu asalnya dari setetes air mani, tidak ada yang mau minum air mani. Jadi kalau kita sudah lupa asal usulnya dari apa, bisa dengan mudahnya kita itu akan menjadi takabur. Lupa pada akhirnya, di akhir wal muntah pungkasan, akhirnya apa? Di akhir kita adalah antara surga dan neraka. Kalau sudah lupa, ya sudah. Lupa kita asalnya dari apa, lupa tempat kita yang terakhir di mana. Kalau bukan surga, ya neraka. Kalau sudah lupa, ya sudah. Dia itu tidak berpikir apakah nantinya saya melakukan seperti ini bisa ke neraka atau itu enggak ada. Enggak ada pikiran ke sana. Kenapa? Sudah lupa. Yang diingat hanya kesenangan dan kesenangan yang semu. Bi'sal abdu abdun hawa yudillu bi'sal abdu abdun rahiba bidullihi. Jadi sejelek-jeleknya seorang hamba atau orang adalah orang yang disesatkan oleh hawa nafsu. Orang-orang yang mengikuti hawa nafsu, pada hawa nafsu itulah yang akan menyesatkan kita. Sejelek-jeleknya orang adalah orang yang senang jadi senang hina daripada menjauh dari perkara yang seperti masalah di sini nih. Bi'sal abdu abdun arghiba bidzulli anil haqqi. Ini ada yang kurang gitu dulu di sini. Bi'sal abdu abdun yakhtaru di sini. Bi'sal abdu abdun yakhtaru dunya bid-dini. Bi'sal abdu abdun yakhtalu dunya bisyubuhat.
sejelek-jeleknya orang atau sejelek-jeleknya seorang hamba adalah memilih dunia daripada agama. Dunia dahulukan, agama nanti. Sejelek-jeleknya seorang hamba adalah berarti ngeligerakan itu memindah hutang. Zaid punya hutang kepada Umar, Umar punya hutang kepada Bakar. Akhirnya, oleh Zaid punya hutang kepada Umar, Umar punya hutang kepada Bakar. Akhirnya dengan Umar, hutangnya Zaid kepada dia disuruh bayar kepada Bakar. Lah itu gimana? Itu termasuk perkara yang sudah tidak baik berbuat seperti itu. Jadi ligeran itu berarti memindah hutang. Zaid punya hutang kepada Umar, Umar punya hutang kepada Bakar. Akhirnya dengan Umar, Zaid suruh membayar kepada Bakar. Ini termasuk apa? Ini tidak baik. Ini perkara yang syubhat. Bi'sal abdu abdun dhu tama'in yakudu ilan nar. Sejelek-jeleknya orang adalah orang yang selalu mengharapkan pemberian. Toma itu adalah mengharapkan pemberian orang lain. Seandainya saya itu dikasih uang dengan Zaid, selalu mengharapkan pemberian orang lain, baik, tidak baik. Kalau tomak masalah ilmu itu enggak masalah. Tomak masalah berarti mengharapkan apa? Dapat ilmu dari si dia. Bi'sal abdu abdun hawa yudilluhu. Sejelek-jeleknya seorang hamba adalah orang yang mengikuti hawa nafsunya. Bi'sal abdu abdun raghiba bidhillihi anil haqqi. Sejelek-jeleknya seorang hamba adalah dia memilih terhina menjadi orang yang hina. Berarti artinya gimana nih? Mendahulu, mengakhirkan anil haqqi. Jadi perkara yang hak dia jauhi, tapi perkara yang merendahkan diri dia lakukan. Senang menjadi orang yang terhina. Contohnya seperti tadi sudah mengharapkan pemberian orang lain, menghina diri sendiri, termasuk menghina diri sendiri, menggolem pada diri sendiri apa? Melakukan maksiat. Melakukan maksiat itu termasuk menghina pada diri sendiri, lupa pada perkara yang benar. Jadi orang kalau sudah hanya perbuatan ini menjadi orang yang takabur, sifat takabur itu tidak bisa dimiliki oleh manusia. Kenapa? Karena sifat al-mutakabbir itu miliknya Allah. Itu sifatnya. Jadi kalau miliknya Allah, sifatnya Allah diambil oleh manusia, seorang hamba, ya itu salah total. Itu akan membahayakan diri sendiri. Dia akan merasa dirinya ada di atas segala-galanya. Orang yang takabur seperti ini lupa akan asal usulnya, lupa siapa dia, lupa sudah hukiyat dan riwayat dan cerita akan. Jadi jangan lagi memilih dunia daripada agama. Sama dengan menjual agama dibeli dengan harta. Saya nggak apa-apa, saya kafir seperti ini menjual agama dengan dunia. Ada orang, kita itu seumpama kehidupan kita itu tidak kurang dari cukup, sangat-sangat kurang, atau menjadi seorang fakir. Hanya ada orang datang mengatakan, kalau kamu bisa masuk agama saya, jadi kalau kamu masuk jadi Buddha, maka setiap hari saya kasih uang 50.000.
karena memang orang yang tidak punya dan imannya tidak kuat, dia memilih keluar dari Islam menjadi orang Buddha. Jadi sama dengan apa? Mendahulukan dunia, mengakhirkan agamanya. Ya termasuk apa? Lupa pada kematian. Kalau lupa ya di sini. Orang yang namanya lupa, nah nanti kalau saya mati itu berarti saya itu butuh apa? Setelah saya mati itu nanti saya ada di mana? Lupa benar. Jadi senangnya mengikuti hawa nafsu itu tidak baik. Hawa nafsu itu tidak akan menjadikan kita bahagia. Justru hawa nafsu itulah yang akan menyesatkan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Hukiyatan ceritakan opo anak Umar bin Abdul Aziz. Satu huni Umar bin Abdul Aziz fi waktu khilafati ing dalam waktu khalifah Umar bin Abdul Aziz. Iku arsalah ngutus sopo Umar bin Abdul Aziz ngutus as-sahabata ing sahabah ila Rumi maring tanah Rom li ajlil uzati krono arai perang fan hazamu muko keplayu sopo as-sahabatu sahabat wa usira lanten boyong sopo isruna rong puluh sopo isruna wong rong puluh apani nafaron pontoni apani nafaron pontoni minas sahabati sangking sahabah wa amarolan perintah sopo Qaisarur Rumi rojo Rum rojo tanah Rum liwahidin maring wong siji perintah liwahidin maring wong siji minhum kang sangking isruna perintah ayyadkhula ing yen to manjing sapa wahid fi dinihi ing dalem agamane Qaisarur Rum wayang budulan nyembah sapa wahid as-sanama ing brahala wa qala lan dawu sapa wahid lan ngucap sapa Qaisar Rum indakhal lamun manjing sira fi dini ing dalam agama ingsun wasajat talan sujud sira lis sonami maring brahala aja aluka muka dadekaken sapa ingsun ing sira amiron ing raja amiron ing ratu fi baldatin ing dalem negara azimatin kang gedhe apa balda wa aqaitalan bakal maringi sapa ingsun ing sira al ilma ing gendera al ilma ing tetenger sama wal khila alan kulo lan wal khila al khulani lan kulo wal kuusalan piro-piro gelas wal bukolan trompet wa ilam tadkhulan lamun ora manjing sira fi dini ing dalem agama ingsun aktuluka moko maka bakal mateni sapa ingsun ing sira angtulu kamu ko bakal mateni sapa ingsun ing sira wa adribu lan mukul sapa ingsun unu koka ing kulu sira faqala moko ngucap sapa wahid la abi ora adol sapa ingsun la abi ora bakal adol sapa ingsun andina ing agama bidunya kelawan dunya fa amara moko perintah sapa Qaisar Rum perintah biqatlihi kelawan mateni wahid fakutilah moko den pateni sapa wahid fil midani ing dalem alun-alun waduriba lanten pukul opo unukuhu kuluni wahid bisaifi kelawan pedang fadaro moko mubeng opo rok suhu sirai wahid fil midani ing dalem alun-alun salah samarrotin kelawan telung ambalan
Salasa marratin kelawan telung ambalan wa kana lan ono apa ra'su wa kana lan ono apa ra'su iku yaqra'u maca apa ra'su maca hadhil ayata ing ikilah ayat ya ayat nasul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nyatanya ayat ya ayat nasul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ya ayat nafsu he eling nafsu al mutmainnatu kang anteng opo nafsu irji'i baliyo siro ila rabbika maring pengiran siro radiyan hale ridho sapa rabbika mardiyan turten ridhoni sapa siro fadkhuli muka mlebu siro fi ibadi ing dalem pira-pira kawula ingsun wadkhuli lan manjingo sira jannati ing swarga ingsun jannati ing swarga ingsun faghadaba moko bendu faghadiba moko muring-muring sapa kaisaru raja kaisar raja wa akhadhalan ngalap sapa kaisarum asaniya ing wong kang nomor loro wa qala lan ngucap sapa kaisar rum udkhul mlebu sira fi dini ing dalem agamu ingsun fi dini ing dalem agamu ingsun aja'alu kamu bakal tataken sapa ingsun ing sira amiron ing ratu fi misrong kada ing dalem kutha mengkene wa ilalan lamun ora dakhala apa umuka bakal ngetok sapa ingsun unuka ka ing gulu sira kama kotok kaya oleh ngetok sapa ingsun unuka sahibika ing guluni kanca sira faqala muka ngucap sapa sani la abiu ora atol sapa ingsun andina ing agama ing dunya kelawan dunya fa ing kana muka lamun ono iku laka kaduwe sira apa wilayah tuqati onuki kekuasaan ngetok gulu ingsun falaisa muka ora ono iku laka kaduwe sira apa wilayah tukon imani kekuasaan medot iman kekuasaan apa wilayah tukon iman kekuasaan medot iman fa'amara muka perintah sapa kaisar fa'amara muka perintah sapa kaisar sapa raja bikon irosi kelawan ngedok sirai sani fakuti amuka den ketok apa roksi wadarolan mubeng apa roksi karoksi sahibi koyok sirai konconi sani salah samarrotin kelawan telung ambalan wakanalan ono apa roksihi iku yakra'u moco apa arroksu sirah moco fahuwa fi isyati radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah ing ayat al-afa ing ayat fahuwa fi isyati radiyah fahuwa muka utawi man utiya kitabahu fahuwa muka utawi man utiya kitabahu iku fi insyatin tetap ing dalem urip rodiyatin kang den ridhoni apa isyah fi jannatin ing dalem suwarga aliyatin kang luhur apa jannah fi jannatin ing dalem suwarga aliyatin kang luhur apa jannah kutufuha kang utawi woh-wohane jannah iku daniyatun parek apa kutufuha wasakatalan meneng apa rasul fawaka muka tumiba apa rasul inda roksil awali ing dalem sandingi sirahe wong kang kawitan karoksi
Fawadibah muka bendu muring-muring sapa Kaisar raja odoban kalawan bendu syadidan kang banget. Wa amarulan perintah sapa Kaisar ayyakhuda ing yen den alap sapa asalis wong kang nomor 3. Sapa asalis wong kang nomor 3 wa qala lan ngucap sapa Kaisar ma ing apa takul ngucap sira. Takulu kang bakal ngucap sira anta tegese sira hal tadkhulu apa ta mlebu sira fi dini ing dalem agama ingsun wa aj'alu kalan dadekaken sapa ingsun ing sira amiron ing raja. Fa adrokat humuko nemu ing salis apa asyaqawatu cilaka. Wa qala lan ngucap sapa salis dakhaltu mlebu sapa ingsun. Dakhaltu mlebu sapa ingsun fi dinika ing dalem agama sira. Fi dinika ing dalem agama sira waqtaratu lan milih sapa ingsun ad-dunya ing dunya alal akhirati ngirekaken ing ngatasé akhirat. Faqala muka ngucap sapa Kaisar raja li waziri maring patihe Kaisar. Uktub nulis sira lahu maring salis nulis masalan ing tulodo masalan ing kedudukan. Wa aqtihi lan maring ngono sira ing salis kilaan ing pira-pira pengakuan ing pira-pira penganggo nggih kilaan ing pira-pira penganggo waku usan lan gelas wa ilman lan tetenger faqala muka ngucap sapa waziru patihe Kaisar ya maniku heraja kaifa hale kaya apa uktihi maringi ingsun ing salis biwai tajribatin kalawan tampon jajal. Faqala muka ngucap sapa al waziru wazikul ngucap sira lahu maring salis ingkun talamun ono sapa sira iku sadikon wong kang temen fi kalamika ing dalem guneman sira. Faktul muka matenono sira rajulan ing wong lanang min ashabika kang saking pira-pira kanca sira. Min ashabika kang saking pira-pira kanca sira. Wanusondi kulan beneraken sapa ingsun kalamaka ing guneman sira fa akhadha muka ngalap apa sapa almal ono wong kang den laknat ngalap al makhdhula ing kang den inu wahidan ngalap wahidan ing wong siji min ashabihi saking pira-pira kancane mal'un faqatala hum qamatani sapa al mal'unu atau salis sama ing wahid muka mateni sapa almanun ing wahid fa amara muka perintah sapa almaliku raja alwazira ing patih ayak tuba ingin to nulis sapa wazir almisala ing tulad faqala muka ngucap sapa alwaziru wazir lil maliki maring raja hadza utawi ikilah akhdilan qatli hada utawi ikilah akhdilan qatli iku laisa ora ono apa hada iku minal akli saking akal wal futnati lan kecerdasan antu saddiqa ing yen to beneraken sira kala mau ing gunemani salis wa mara'alan ora wa mara'a hale ora bisa ngreksa sapa salis ora bisa ngreksa hak akhi ing hake dulure salis alladzi wulida kang den lahiraken sapa akhi mau bareng sertani salis wa nas'alan cukul sapa akhi fakaifa muka hale kaya apa yar'a bisa ngreksa sapa hakona ing hak kita
fa amara muka perintah sapa kaisar bi qatlihi kelawan mateni Salis, fa qataluhu muka mateni sapa kaisar Rom, muka mateni sapa kaum Rom, muka mateni sapa kaum Rom ing Salis, wa qata'u lan padha ngetok sapa kaum al-roksahu ing sirai Salis, wadarolan mubeng opo roksahu fil midani ing dalem alun-alun salasa marrotin kelawan telung ambalan, salasa marrotin kelawan telung ambalan, wa maro'a hale ora bisa ngrekso sapa sak hakka akhi ing hake dulure ngene wandarolan mubeng apa raksu fil midani ing dalem alun-alun salasa marrotin kelawan telung ambalan, wa kanalan ono apa raksau iku yakra'u muca apa raksau muca ar-raksu iku yakra'u muca apa raksu sirah muca afaman haqqu alaihi kamyatil azafa anta tungkidu man finnar ing ayat afaman haqqu alaihi kalimatul azab wa anta tungkidu man finnar. Ing ayat afaman moko apa to utawi apa to utawi sapa iku haqqu ngahaki alaihi ing atase man apa kalimatul azabi kalimat kang netepaken siksa, apa kalimatul azabi kalimat kang netepaken siksa. Afa anta apa ta utai sira iku tungkidu bisa nyelametaken sira man ing uang finnari kang tetep ing dalem neraka. Wasakanalan anteng apa rasu fitarafil midani ing dalem pinggire alun-alun, wa mahadara lan ora nekani apa raksahu wadar ora nekani indar raksaini ing dalem sandingi sirah loro fasara moko dadi sapa Salis iku ila azabillahi ta'ala bali maring siksane Allah, bali maring siksane Allah, wa na'udzu lan nyuwun kareksa kita billahi kelawan Allah, wa na'udzu lan nyuwun kareksa kita billahi kelawan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hukiya anna Umar bin Abdul Aziz fi waqti khilafati arsala sahabata ila Rum li ajli uzza fanhazamati sahaba wa usa isrina nafaron minas sahaba wa amal qaisrum ila akhirih sampai wa na'udzubillah. Jadi ada kisah niki, kisah di sini mirip sama cuma ayat yang dibaca kepala 3 yang tidak sama. Ini dikisahkan oleh sahabat Umar bin Abdul Aziz pada waktu dia menjadi khalifah mengutus para sahabat untuk pergi ke negara Rom dengan tujuan perang. Tapi setelah ke sana ternyata orang Islam mengalami kekalahan sehingga ada 20 orang yang ditahan oleh tentara Rom. Setelah ketika ditahan di bagan alun, kemudian diambil satu orang, ditanya oleh raja, jadi dengan hanya disuruh sampan masuk agama saya dan menyembah berhala saya, menyembah berhala. Kalau kamu masuk pada agama saya, sujud kepada berhala saya, kamu saya jadikan seorang raja di suatu negara yang besar. Saya berikan tanda tangan sama al-im itu tanda tangan pengenal khuluq kuus buku ini sama.
wa illam tadkhul, dan bila mana fi dini aqtuluka wa adribu unuka. Jadi yang bawah niki yang atas. Ayyadkhula fi dini wa ya'budu sanam wa qala in dakhalta fi dini wa sajadta lis-sanam aj'aluka amin fil balda 'azima wa ataita al-imatu ila akhirih. Jadi kata kalau kamu masuklah agama saya menyembah berhala. Kalau kamu masuk agama saya, sujud kepada berhala, saya jadikan seorang raja di suatu negara yang besar. Saya kasih tanda tangan, saya kasih bendera, semua bola akan diberikan trompet. Tapi kalau tidak masuk, saya bunuh, saya potong lehermu. Jawabnya orang itu gimana? La abi'u fid din, la abi'u ad-din bid dunya wa amar bi qatli faqir. Kata gimana? Saya tidak akan menjual agama saya dengan dunia. Menjawab jawaban langsung dibunuh oleh raja. Kepalanya dipatahkan, jadi dipisah dengan tubuhnya. Ketika kepala sudah terpisah, kepala tersebut berputar di alun-alun sebanyak 3 kali sambil membaca firman Allah yang berbunyi wa kana yaqra'u hadhil ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Jadi setelah diputus kepalanya langsung berputar sambil membaca ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Melihat kepala tersebut membaca ayat itu, raja marah. Hanya suruh mengambil satu orang lagi, bunuh dia, diambil. Nah ini kemudian yang kedua sama, masuklah agama saya jadikan seorang raja di kota ini. Kalau tidak, saya bunuh seperti temanmu. Yang kedua sama dengan yang pernah. Jawabnya apa? La abi'uddin bid dunya. Saya tidak akan menjual agama dengan dunia. Fa in kana laka wilayatu qad unuki falaysa laka wilayatu qad iman. Kalau kamu punya kekuasaan memotong kepala saya, tapi kamu tidak punya kekuasaan, kamu tidak punya kemampuan untuk memotong iman saya. Jadi kepala terpotong tapi iman sama tidak bisa. Akhirnya dengan keadaan marah langsung dibunuh, dipotong. Hanya yang dipotong yang kedua ini berputar sama dengan yang pertama, berputar mengitari alun-alun sambil membaca ayat fahuwa fi isyatir radiyah fahuwa fi isyatir radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah. Kemudian diam dan ada di samping kepala yang pertama. Pun melihat kejadian kedua kalinya, marah sekali. Raja Tanah Rum itu sangat marah, memerintah ambil lagi satu orang. Tanyakan, apakah kamu mau masuk agama saya? Akan saya jadikan seorang raja. Tapi kalau tidak. Jadi yang ketiga ini tidak mendapat hidayah dari Allah, tidak mendapat pertolongan Allah, tapi apa? Celaka. Jawab yang ketiga apa? Saya mau terima, saya masuk agama, saya milih dunia daripada akhirat. Akhirnya setelah jawab seperti merasa senang, raja langsung bilang catat dia sebagai teladan, sebagai contoh, berikan dia mahkota, semua sudah tanda tangan, sudah beri. Tapi wazir bilang, raja, nah bagaimana kita, saya mau memberikan semua tanpa mencoba dulu. Hanya fakal al-wazir kul. Jadi patah itu hanya bilang, kalau apa yang kamu katakan benar, maka bunuh seseorang dari temanmu.
baru saya akan mempercayai apa yang kamu katakan. Fa akhadal mal'un al-makhdhul wahidan min asmi faqatalu fa amarul malik al-wazir ayaktubal misal. Jadi akhirnya karena orang sudah tidak mendapat hidayah dari Allah, sekalipun teman demi harta dibunuh sungguhan. Ngambil satu teman dibunuh. Pun akhirnya raja bilang, senanglah raja, tulis. Jadi kepada wazirnya, patihnya itu tulis, buat ini contoh. Tapi wazir bilang lagi, jawabnya adalah, apakah masuk akal? Fakul awali li maliki hadza la sami'a aqi wal futnah an tusaddiqa kalamahu wa ma ra'a haqqa akhi alladhi wulida ma'u wa nasha'a fa kaifa yar'a haqqana. Raja, apakah masuk akal dia mengambil temannya dan membunuh? Ini tidak masuk akal. Apalagi dan enggak ada, enggak bisa untuk membenarkan apa yang dia katakan. Dia saja tidak bisa menjaga hak saudaranya, padahal dia sudah berkumpul dengan mereka, ditumbuh-tumbuh dengan, tapi dia tidak bisa menjaga hak persaudaraan. Bagaimana dengan hak kita nantinya? Akhirnya raja sadar, langsung benar. Fakota maka beramai-ramai semua masa orang-orang tersebut taruh membunuhnya. Kepalanya dilepas, dipotong, patahkan. Dan ini kepala yang 3, kepalanya orang yang keempat, berarti soalnya kan yang 2 yang membunuh raja, yang ketiga yang membunuh adalah temannya sendiri. Yang keempat, tapi ini yang mati keempat ini termasuk pengambilan orang yang ketiga. Soalnya yang dibunuh oleh temannya sendiri itu tidak masuk pada contoh di sini. Ini akhirnya sama. Akhirnya apa? Sekalipun milih harta dunia, tetap dia matinya terbunuh, ingin menikmati dunia, tapi dia justru mati, bahkan kematiannya sangat menyengsarakan. Kenapa? Dia masuk neraka, dia menjadi orang yang murtad. Jadi setelah dipatah, dipotong kepalanya, berputar di alun-alun 3 kali. Tapi yang dibaca ayat ini kisahnya, kisah ini sama dengan yang ada di dalam kitab komik Tuyan ini. Ini kitab Usfuriyah. Tapi ketepatan keterangannya itu mirip dengan keterangan di dalam kitab komik Tuyan. Kalau di dalam kitab komik Tuyan itu masalah keimanan, jadi tidak menjaga kita itu supaya menjaga iman kita. Nah di sini niki masalah sejelek-jeleknya orang adalah orang yang menukar agama dengan dunia. Afaman haqqo alaihi kalimatul afa anta tunkizu man finnar. Ini yang dibaca. Akhirnya diam tapi tidak kumpul dengan kepala yang kedua. Fasara ila azabillahi wa na'udzubillah. Akhirnya orang yang ketiga yang jelas memilih harta, memilih kerajaan daripada agama, faktanya terbunuh juga. Dari ini na'udzubillah gini, makanya untuk itulah kita jangan sekali-kali menukar agama dengan harta. Itu sangatlah tidak baik, bahkan bisa menyesatkan kepada kita sendiri. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.